Malam semuanya, saya Tia Anggraini, saya guru farmasi. Barusan itu ada cara pembuatan emulsi. Emulsinya itu emulsi laksatif. Jadi yang pertama itu ada oleum ricini sebagai zat laksatifnya, kemudian ada PGA sebagai pengemulsi, kemudian ada sirup simpleknya sebagai pembawa sirupnya. Yang pertama kali dibuat itu dengan cara PGA dilarutkan di cawan, kemudian ditambahkan oleum ricininya sebagai pengemulsinya, sebagai laksatifnya juga. Jadi dilarutkan sedikit demi sedikit hingga dia terjadi pemadatan atau terjadi sama, jadi homogen. Baru tambahkan emulsi dan dikocok hingga larut hingga dia mencapai batas tara. Yang kedua adalah pembuatan puyer. Puyer itu isinya ada 3 macam. Yang pertama ada theophylline sebagai spasmolitikum atau obat sesaknya. Yang kedua ada bisolfon yang isinya itu bromhexin sebagai ekspektoran, dan terakhir ada codeine sebagai antitusif. Jadi pasien tersebut batuk yang disertai dengan sesak. Untuk obat tersebut diminum sebanyak 3 kali sehari sesudah makan, sedangkan yang larutan tadi 3 kali sehari 1 sendok teh. Ya. Pasien Beni, umur 16 tahun. Iya, saya pasien Beni. Selamat pagi, Ibu. Apa benar dengan walinya pasien Beni, umur 16 tahun? Iya, saya ibunya. Ibu, ini obat pencaharnya. Diminum 3 kali sehari 1 sendok teh. Ini sendoknya. Di dalamnya mengandung oleum ricini yang digunakan sebagai pencahar, gom arab sebagai zat tambahan, sirup simplek sebagai pemanis, dan aquades sebagai zat tambahan atau pelarut. Ada yang masih bisa ditanyakan, Ibu? Enggak, sudah. Terima kasih, semoga lekas sembuh. Terima kasih, Mbak. Nyonya Sali 45 tahun. Iya. Ini ada puyer diminum 3 kali sehari 1 bungkus sesudah makan ya, Bu. Ini ada apa aja? Isinya ada codeine HCl sebagai antitusif, theophylline sebagai spasmolitikum, dan bisolfon sebagai ekspektoran. Jadi sudah makan ya? Iya, Bu. Sudah. Apakah ada yang mau ditanyakan lagi, Bu? Enggak, Mbak. Makasih. Oke, terima kasih. Semoga lekas sembuh. Ya. Sekian dari saya. Salam.